Deni dvdvm vjv́nglv́m Gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Yohan 15 tut 18 ciq kèní 21 ciq vdòng taq kèní íe. Rvgaqí namaq svng shèngòvtnøng kvt nø, namaq svng shini mèshèngònøng dvgvp, ngà svng shèngong we cv́ng èshánøng. Namaq nø rvgaqò èínøng pà í nìnø, rvgaq nø angò rì svng shúngshì døni, namaq svng gø èshúngshìnøng we íe. Inìgø namaq nø rvgaqò rì mèínøng, ngàí namaq svng rvgaq kèní rvcv̀ng bǿshà rvt, rvgaqí namaq svng shèngònøng we íe. Vshuq nø angkàng mvdv̀m té rìng we mví, wang namaq svng ngàí vl bǿshà kà svng mèzø̀ngnøng. Angmaqí ngà svng dv́ng nàrìngnøng nø, namaq svng gø nàrìngvtnønge. Angmaqí ngà kà svng cà nò nìnø, namaq kà svng gø cv̀n lú ngòe. Inìgø ngà svng dèzv́r dv̀ngà pè svng angmaqí mvsháò rvt, ngà bø̀ng rvt nø yadv́ng pv̀n shvngbe angmaqí namaq svng èwàvtnønge. Ngà là mvdøng nø angmaq svng mvshøqò pà í nìnø, angmaq nø mvràcì mvvl nì we íe. Akvt nø angmaq mvrà dvngø pà dvpéshìlv́m mvvllv́m mì. Ngà kà shèngong gǿ nø vpè svng shvngòshì we íe. Gvray mòngkà tàshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsø long laq tuq daq.